Lakha 17 Garampani constituency Chekso Ram Ingti arong amekar Thomas Rongpi achor mate apiso Elizabeth Chinthongpi Orunodoi atangka bank along kache withdraw damji pu pen hem nangcheleledet. Lakha 17 Garampani constituency arlo Umrangso police station keparlo Chekso Ram Ingti arong amekar Thomas Rongpi achor Elizabeth Chinthongpi kedamtang Therepo niphai 11 arni hem pen Orunodoi atangka nangkache-endunji pura Umrangso ahithi an nangbarjuilo. Sita kopi koson pen lone Elizabeth Chinthongpi abang non anta ahem cheleledet pusi ahem asor atum pen pachinipon. Lapen lapu Elizabeth Chinthongpi aningpi ahin pen pherangke athengno kapachinipon alamthe ateng ke Therepo niphai 11 ajo Umrangso adon arap ahemsi boha kedo. Lapen puthot adaprang majok thurthe ako Elizabeth Chinthongpi abang Umrangso pen Guwahati rongsopi kacheleng ahem konglong chethapdunsi Nagaon rongsopi an suntuk pusi hem konglong katevar abang ahem asor atum aphan pachinidun pusi thanpon. Ahem asor atum pen kahonde ponthu ateng ke Mensing Tisso pu abangphu along katdunjuibon puta hondepon. Athe Elizabeth Chinthongpi abang Nagaon rongsopi an suntuk pen hem konglong katevar abang aphan karjupon. Tezpur kedam ahem konglong nangripitha mate nangripiduntha lapen online pen tangka nanglopitha nephan nangkangthum aphan inut amonit vangbom pusi hem konglong katevar abang aphan thankang pusi pherangke athengno Rupali Tissopi ahin lamthe chepaklangpo. Lapen lapu Elizabeth Chinthongpi achor Thomas Rongpi ahin pen kachiningripon. Nahok le dota hem chevang seraknon. Osomar chiru jolo. Hem chevangthunon ne thangta nangpupelo. Kaya teng, kaya mang ason le dorapet thakrapet lonang pusi chiningripo. Lapen madu le Elizabeth Chinthongpi aphan theklong abang pusitame la aber kepipon a phone number along nangpachini ikvektha pusi chiningripon. Contact number 80111159181 lapen 6000161182. Bonta isi kamanghu meme alam abang ke Elizabeth Chinthongpi abang ani sarpi aphan kedo nangkelothu abang ke nangsopo aphan nangpari dunvek nang pusi kedo nanglo. Lapen la kedo nanglodet pen phone le call ta phone ta off klak pusi birta riponlong. Mokoilum pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Media an kehang kok pen non. Arnisi tarik 12 arni pen neli hem asor abang vangvedet. Lasi kiri dun nephan si kinalo pialo neli. Ene ke hem pen ke tarik 12 ke konat tong nangbar ne di? Arnisi ke lason lo. Umrangso pasal ai dam isi ke bang tarik 12 arni pen. Amatsi hem abang chevang thekthedetlo. Lapen ke dak neli punu hem aphan temat julo. Ane Karbi Anglong dam me pusi nangchethan ta. An kedun ke dak pen Guwahati bus dunlo. Guwahati bus dunlo pen Nagaon suntuk lo lam detlo. Nelitum chebohong he yat ta kite. Thang ning hang se. Lalo la ta la si lo. La pato ve neliphan la oso hostel an chingthum damlo anke. Ape natlo nasedam semang kipulo. Neli ta yat ta pindah kedalo. Nangpai ke kam hospital dam pusi kethanlo. Osomar ta chiruloklo. Ape nasen ipe damjui kosonsi kethanlo. Masi neli pat pato ve neli oi. Masi chiruloklo neli ta. Te non bang. Chulang ma, chulang thelo ma. Ne. Vangvek an, neta non ne yat nangkipelo. So non pu alangli Rongpi asangho hem asor hem pen avedet nane dam ikjui pu labangso alamthe aphuthak klardak pen nangli nangpachinidun thekji ma? Neli kachinidun ateng an abang ke, neli abang ke Umrangso Brihospoti arni, tarik 12 arni neli ta Orunodoi poisa nangcholai aphansi bank vanglo. Amat neli ta bank lapu hu lapen lason der chetlo pu neli ik abang ta neli han phone nangpilo anke Nangli neng ke Kobiraj Longtong kepon ma, oso oso det Kobiraj Longtong kepon ma ne langdun khani hadak, ya si neliphan phone nangpilo he. Mane neli abang ke Kobiraj ahem ta ridunlo, hadak sedam ma pu ridunlo. An hadak ta ave, ya lo, amat ke kethan kang hala, la neli puni hem lo, hadak kethan kang ningve dak si sangkok pu dak kethan kang ke Karbi Anglong damji pusi kethan pu ma adap pen latum thurthep pusi alang abang ke damjui dak pen tet plot lo, anjok ta thekdunde, ya lo, amat ke neli abang damlo, bus stand damlo, neli abang counter arju damlo. Laso aphoto paklang, laso arloso kedap Karbi Anglong aso kedam ason do ma pu, amat counter asor abang nangthanlo. Oh, Nagaon abus si, Guwahati abus si kedo, Nagaon ticket si kehum, anke Nagaon ticket ensi Nagaon si kesun, ya le he. Amat ke hala Guwahati abus driver aphan ta nelitum anumber hala bus stand hala counter abang ke number hangsi, number ke neli aphan call si arjulo. Arjusi, oh, Nagaon si kesun, anke Tezpur si kedamji, Tezpur abus nangpaklang tha pusi netum aphan ne nangkepu, ne Tezpur abus nangpaklangdun lang, anke pinso aphan ta, mat ne pinso aphan poisa send tha pu, pinso aphan ta poisa send 2000, arloso abang, anke laso WhatsApp la poisa kesend apot, lahai hui apot ta hala driver abang ke netum aphan message nangpilo, WhatsApp along nangpilo. Amat nelitum abang ta, oh, lapu pute, hala pu ahin ke nelitum apuriyar ta ave. Tezpur tangho pu Nagaon ke nelitum apuriyar ta ave. Anke lapu pute, lason koson ko pu arokom ma, biar nelitum ta manghusi. Nelitum direct thana damsi application alo pilo. Nang nelitum arong gaonbura ta dolo, neli lo. Damsi nelitum hadak application alo pilo. Anke sar abang ta na number nang track pilo. Amat ke phone switch off et latum banghini ta. Hala pinso abang ta, anke laso anumber ateng, la WhatsApp pen anumber kelong ateng abang ke, apinso abang amen nangkecheklang ke, dak Truecaller along abang ke Mensing Tisso pusi nangcheklang. Anke nelitum abang ke iphoi ke neli phone a-call lo, apinso aphan nang receive. Pas ke thana pensi nelitum phone pi. Sar abang ave ko, amat ke neliphan adom pensi nangkepu, neli abang ke nasi nangkele-ik la ho pu arjulo. Amat kopisi nephan phone nangke-call arat nangji, nangpasiksak arat nangji mati nangtum anut anut nephan phone nang-call. Neliphan nangketang, nangkether, amat ke neli abang pu. Neli ke nangchinine, man masi nangliphan phone nang-call ma le, neli nangchinine, neli ke nonsi nangliphan phone nang-call botang e. Pusi neli abang pulo he. Amat de na phone nang-cut pet neli ha. Amat pu nelitum arong asar lo, gaonbura lo, alang abang phone call thilo, gaonbura aphan abang ke kipi alam ne chethan, mulom gaonbura abang laban nangpachethan na. Neli. Ante kedamtang ladak hem kedobom ahut ke penang an arni pen ta komatne pen phone kachingki, mane pinso pen pine message kachechat lahai ta do ma laso abang, non ke kadojoi abangpi abang ke. Lahai abang ke nelitum ta chinidunde, ako rong asor ta bajok angno ta nelitum ta arjulongle, bajok ta lason phone kachingki tangho, wrong number chingki, son lapu laben puke bajok ta nangkethanthe, neli ke aneng pilo. Aneng aklenglo neli ke. Anke nelitum hem ke, hem ber hem thak ke tebok hetlo nelitum ke. Anke nelitum abang ke lahai alam abang ke nelitum ke chinide. Pinso pe son son tangho abang ke, pine ke chinidunde, mane nelitum ta chipupedet, chethanthedetlo. La non dak hem pen kedamjui abangpi amen ke koson iklo ne? Elizabeth Chinthongpi. Elizabeth Chinthongpi. Chok. Arta ko-an bak do-ikpo ni? Arta ke koroi bukan koi. Thom long edo po bo. Oh. Chekso arong asar lo neli ke. Sini tangse la media korte aphan cholo lo. Nangtum ason kesung, khei angbong kesung. Ahut ason kevang apot nangtum aphan cholo lo. Alo alam abang ke neli ta angton alam ke nangli thandun therekthe, thema hem ri alam penar. Aton tina hem ri se payam tema jo. Setame isi matha dam butang e, lason ke alangtum ta kachiplang nai kali, athema osomar setame bikrai lang latum ta. Lapen osomar ta ibi abang chipondet. Lasi nelitum ta, ini ke angton alam abang ke chini chai thedat jo. Lasi neli pen chini abang ke, lason lo je alangtum ta osomar bikrai lang lapen Rongpi asor ta bang aneng oi lak, aneng oi se aju ta mayang thekdet alanglitum ta osomar ta kachirui lok lok, lasi neliphan dang neli thanlo. Lasi chini abang la non konat konatsi kedo ma la itum Karbi Anglong atok ano, lapen anparta Karbi Anglong pen abahar kedo itum KSA atum setame alanglitum nuchari songdun setame alanglitum aphan, alangliphan kiridun pen dak alangli hem an kapachevanji aphansi neli ahin ta chiningrilo, athema ilitum methang hayan chinso memeng se lason, si alangli neli chiningri atum abang KSA atum aphan, Karbi Anglong tokno KSA lapen Dima Hasao KSA lapen kaprek kaprek district KSA atum ta cherap nangtha labangso alangli tika joi pen alangli hem methang chevangji aphan. Neli abang pu abang. La non hem pen kekatjui abang ke nangli mekar, nangli mekar aplo ke di? Neli rong amekar lo kalang. Oh. Ante la kekatjui arni atarik chinidun ma nangli? La neliphan nang lake thana ateng puta tarik 12 arni abang ke la Orunodoi atangka olai damji aphansi dam pusi hemsor abang nangliphan neliphan ke anpar abang ke laso ningve abang ke Umrongso apunu hem sangkok pu. Amatsi adap abang ke la alangli abang ke Gorti bus arudun tukak lo pen Nagaon si suntuk, Nagaon pen abang ke Tezpur a bus si kiri pusi la bus a driver atum abang ke pachini. Lason neliphan ta alangli Rongpi Sangho abang neliphan nangliphan iklo. Ante nangli mekar jong apotsi ke aphrang pen ta lason preksi a-ot adur dum ma? So, ba, laso abang pi abang. Labang ke arjudun longle pu arjudun longle neli abang ke thekdunde labang ke. Amatsi non non si arjudun longpin lapen karjulong ani seta se ba thana along damsi, OC along damsi nelitum abang ke laso missing letter si nelitum pidamlo. Si mobile number kadokave pen photo pen ta itum non itum a sisar dak Umrongso police station aphan tame along damsi. La, alangli ta chaklo, nelitum ta union pen mobile number pen track po pusi, ri po pusi, alangli ta lam chak nangchipidunlo.